Snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega khăp hơiêng. Knam anei, knam kjuh. Hruê 9 mlan 3 thŭn 2024 anei. Snăn drei lŏ mâo klei bi tŏm sŏ ƀô̆ mta dơ̆ng, lŏ mâo klei, ya, lu klei yăl dliê hlăm klei anak mnuih tơdŭk lăn ala anei. Snăn msĕ si klei kŏ, klei mtô, hlei pô duah klei bi mdjiê mnuih. Snăn. Hlei pô duah klei bi mdjiê mnuih, tui si klei Aê Diê blŭ ñu leh ôh kơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei khăp hơiêng. Wăt phung đăo, leh anăn phung ka đăo, ñu thâo kơ klei anei. Hlei pô tuh hrah arăng, arăng čiăng tuh hrah ñu mơh. Hlei pô mdjiê arăng, arăng čiăng bi mdjiê ñu mơh. Snăn, ƀiădah klei wĭt, klei jhat, dah klei jhat ñu srăng nao ñu. Snăn, pô mdjiê mnuih klei kpă, klei doh jăk, snăn. Snăn, msĕ si hlei pô mdjiê mnuih, lu dŭm ta hlâo dih, Y-Kain. Snăn, Y-Kain yơh pô bi mdjiê mnuih. Ară anei hlei pô bi phung anak čô Y-Kain. Ară anei ñu duah nanao mnêč êlan čiăng duah klei bi mdjiê mnuih. Tui si ñu čih leh hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng, kdrêč 9, êlan 5, êlan 6. Hlei pô bi mdjiê hdơ̆ng găp ñu, Aê Diê srăng rŭ ênua. Ƀiădah Aê Diê hrih mnuih tui si ñu pô. Snăn ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei mĭn leh drei bi mdjiê mnuih, drei ngă kơ arăng, drei mĭn leh klei jăk, klei mơak, anăn klei jăk, klei mơak. Tui kơ bi mdjiê anăn bruă mơ̆ng Satan yang jhat. Snăn. Snăn ară anei mnuih drei, jih jang drei thâo leh mnuih ñu mâo mngăt. Drei ñu mâo mngăt, ñu mâo êwa, mngăt. Mngăt anăn pô Aê Diê pô brei. Ƀiădah drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei dôk hdĭp lăn ala anei. Leh anăn, anăn yơh čiăng klei mâo, klei dăp mđơr, čiăng mâo klei hơ̆k mơak. Ƀiădah klei hơ̆k mơak, klei jăk mơak, leh lăn ala anei amâo mâo sa mta klei jăk mơak. Knŏng hlei pô đăo Aê Diê mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist yơh, ñu mâo klei bi mơak ƀiă hŏng klei đăo, snăn. Anăn drei ƀuh, lu mnuih ti lăn ala anei, leh ƀrư̆ hruê ƀrư̆, leh anăn ñu đĭ êjai klei bi mdjiê mnuih. Hlăm bi mdjiê mnuih, ñu lu hdră êlan, ñu duah mnêč čiăng bi mdjiê, ênuk đưm đă hlâo dih, msĕ si lač phung cộng sản là gì? Chủ nghĩa cộng sản, chủ nghĩa đó là chủ nghĩa khủng bố, ñu pia. Chủ nghĩa khủng bố. Snăn msĕ si phung anăn, ñu duah mnêč, ñu čiăng ngă kơ arăng. Ênuk đưm đă hlâo dih phung dŭm ơi drei. Hlei phung gơ̆ mâo mdê kôi gơ̆ ngă bruă, leh ñu akâo. Ñu akâo čiăng đru diñu, anăn gơ̆ mâo mčŏng gơ̆ huă mâo đru. Leh anăn ñu mdjiê gơ̆. Snăn, ñu mdjiê gơ̆. Tơdah ñu čiăng mă, mă jih. Jih gơ̆, jih prŏng mơ̆n, pơ gơ̆ ngă bruă. Ăt suaih mơ̆n gơ̆ ngă bruă. Anăn ñu pia là pirate. Mĭ Prăng pia là pirate. Tức là arăng lač mnuih tlĕ mmiă. Snăn. Mnuih tlĕ mmiă. Snăn ară anei hĭn. Lu mnuih ñu tlĕ mmiă. Ñu duah mnêč êlan. Ñu ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Tăp năng ñu tiŏ geh. Tiŏ ƀlŏ, tiŏ ƀlan. Tăp năng arăng krêñ, arăng ăl ñu mâo klei bi kdơ̆ng, leh anăn ñu thâo kral gơ̆, ñu bi mdjiê gơ̆. Tăp năng mă hma gơ̆. Lu mnêč lu êlan yơh, ñu duah êlan čiăng bi mdjiê, ñu yơh. Duah hdră êlan čiăng bi mdjiê anak čư̆ čhiăng Dega drei hlei pô yơh. Yuăn pia cộng sản. Anei arăng pia cộng sản là chủ nghĩa, cộng sản là chủ nghĩa khủng bố. Klei tlĕ dăp, klei pirate, klei tlĕ mmiă. Snăn. Snăn ñu pia Lete Russian, snăn. Russian. Snăn yơh msĕ si mnuih drei amâo dưi thâo ôh, anăn mâo ñu mâo anăn leh, anăn jing phung bi mdjiê mnuih. Phung duah mnêč čiăng ngă kơ mnuih. Ară anei drei, ñu mâo hdră êlan ñu. Leh anăn ñu mgăl kơ drei klei đăo, čiăng tui hluê ñu, tui si ñu gai. Leh anăn drei amâo nao êlan ñu, ñu mdjiê hĕ gơ̆. Brei ñu mdjiê anăn, ñu mdjiê hŏng klei hgăm, đa hŏng jrao, đa hŏng klei nao bi phĭt bi dlê, čăm ñu biêng. Ƀu djŏ jăn, phung anăn wăt, phung diñu. Arăng ñu anăn ñu anăn, arăng brei hră mơar kơ diñu. Duah jih jang ngă klei hgăm. Ƀiădah ơ jih jang anak čư̆ čhiăng drei, drei mâo klei răng. Phung duah bi mdjiê mnuih, phung duah bi tlĕ mmiă. Ñu amâo mâo, Yuăn pia amâo mâo klei tồn tại ôh, ñu amâo mâo klei hdĭp sui ôh. Ih dlăng yơh, phung jhat, phung ƀai. Ñu amâo srăng dôk hdĭp sui ôh, ñu srăng djăl mơ̆n, ñu rai luč. Sĭt nik yơh, klei Aê Diê blŭ ñu djăl rai tuč, ƀiădah ñu mâo yan ñu, ñu mâo thŭn ñu. Snăn, ƀiădah drei hĭn, drei thâo leh, phung ngă klei bi êdah, phung duah dưm mnêč klei bi mdjiê. Lu hdră êlan, ƀiădah drei bi răng, drei nao lăn hma, drei nao lăn dliê, diñu trăn leh, nao lăn hma, diñu leh, dah drei mâo mnuih lu ƀiă, dua tlâo čô, bi ngă ñu tlâo čô bi dlông dih, ñu bi ƀiă, snăn, msĕ si ênuk đưm đă ară hlâo dih, drei yua hlăm dliê tlâo hlei, pô roh, êmông, phung êkei, mâo dôk anei dôk dih, tui djă, hlăm klei ngăn drei. Phung čhŏng tăng ƀiă, nao hiu, ya phung blâo, tui hiu ôh, hiu kŏk klei ôh. Snăn kơ êmông. Êmông ngă lăm păm tui kdơ̆ng yơh. Kŏk, ƀiădah tlâo, diñu. Anăn ară anei msĕ mơ̆n. Ih nao hlăm hma, trăn leh ñu. Ih nao hlăm êa, trăn leh ñu. Ih nao hlăm dliê, trăn leh ñu. Ih hiu mnah čĭm prŏk, leh trăn leh ñu. Diñu hơăi yơh. Ƀiădah phung anăn, phung ñu msĕ si ñu pia phung klin. Bi mdjiê mnuih. Msĕ si anak čô Y-Kain, tức là anak čô, anak rai yang jhat. Anăn yơh, ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang khăp iêng, drei răng. Drei gĭr. Snăn. Tơdah drei amâo mâo klei gĭr, tơdah drei amâo mâo ôh klei, Yuăn pia chủ quan drei mĭn kơ drei pô nao hiu. Ih răng yơh dôk anăn. Ñu mâo lu hdră êlan, tăp năng ih đĭ êdeh hlăm êlan. Ñu bi, ñu peh ih, ñu ĕp ih, ih djiê mơ̆n. Ti anôk găl, ih djiê, anôk amâo găl. Ih srăng mâo klei tê liệt, snăn. Lu leh phung khua pô mtô djiê, arăng drăm hŏng êdeh, arăng bi ñu drăm êdeh. Snăn. Êlan yơh, drei djăp mta mnơ̆ng, drei mâo klei răng hĕ gơ̆. Snăn, ară anei hĭn. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Lăn ala anei, ñu srăng rai. Ñu srăng amâo srăng dôk ôh, ñu amâo srăng tồn tại ôh. Snăn. Snăn yơh kâo mtă mtăn kơ jih jang phung drei. Drei jing mâo phung mâo mngăt êwa. Aê Diê rup ênua ñu. Hlei pô bi mdjiê mnuih, phung mnuih mơh srăng bi mdjiê ñu. Si ngă ñu djiê si ngă, ñu nao hlăm war pŭ hlơr. Arăng bi kmhal ñu. Tui si bruă ñu ngă. Hlăm klei bi êdah, klei ñu blŭ leh. Hlăm klei bi êdah, kdrêč 21 anăn, êlan 8 anăn. Bi kơ phung mjâo, phung pă ghê, phung bi mdjiê mnuih, phung rup yang, phung tlĕ piu, leh phung luar, leh anăn klei mưn ñu, hlăm nao pui hlơr, klei anăn jing klei djiê tal dua. Nah, klei djiê tal dua, ƀu djŏ djiê tal sa tơ ôh. Ară anei dôk tal sa. Ƀiădah tal djiê mơh, tal sa. Drei amâo thâo bi phô, thâo klei anei, thâo dih anei, drei amâo đăo Aê Diê anei. Leh anăn truh drei jih klei hdĭp drei, drei djiê tal mơh, tal dua mơh. Anei brei hĭn drei răng. Kâo lŏ kkuh jih jang găp djuê, anak jih jang khăp iêng, hlăm mŭt hlăm wa angĭn anei, klei đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač. Hlăm jih tơp anăn.